Diolch yn ei byddio. Diolch yn ei ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma cer dyfron, ac i ni yn gofyn i ti i bresynoli dy hun i fod yma yn ein plith, ac i'n harwen ni a nerthu yn ein haddoliad. Tyrd tywallt ysbryd anwm, i ni gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Ydych ni ddechrau drwy ganu'r emyn rhif 186, 186, nid oes pleser, nid oes tegan, nid oes enw mewn un man, ei fri a'i holl agoniant, fydd a lesia ymhenaid gwan. Ond fy Iesu, fe hunan yw fy niw. 186, gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'r gwasanaeth. Fe fydd na luniau ysgafn yn syth ar ôl yr oedfa. Mae croeso cynnes i bawb. Fe fydd cwrdd-gweddi nesaf sy'n cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sy'n cael ei chynnal nos Iau Mehefin 16.
Wedyn, hoedfa nesaf pnawn Sul ym hanner awr wedi 3. Wrth i'r casgliad gael ei chymryd gan eistedd tra'r un heistedd emyn rhif 494, dywioldeb sydd yn elw gwell na holl drysorau'r India bell. 494. Dawn darlleniad o Eseia penod 25. Eseia penod 25 ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. O arglwydd fy niw ydwyt dyrchafaf di, olianaf dy enw, canis gwneithos rhyfeddodau, dy gynghorion ys talm sydd wirionedd a sicrwydd, canis gosodais ddinas yn bentwr, a thref gadarn yn garnedd, palas dieithriaid fel na byddo ddinas, nid adeiledur hybydd. Am hynny, pobl nerthol a thogonedda, dinas y cenhedloedd ofnadwy a tharswyda, canis bios nerth i'r tlawd a chadernid i'r anghenog, yn ei gyfyngder, yn nodded rhag tymestol, yn gysgod rhag gwres, pan oedd gwynt y cedyrn fel tymestol yn erbyn mir. Fel gwres mewn sychder y dar ystyngu dwrf dieithriaid, sef gwres a chysgod cwmwl, dar ystyngu'r cangen yr ofnadwy. Ac arglwydd y lluoedd a wna i'r holl bobloedd yn y mynydd hwn, wledd o basgedigion, gwledd o loiw wyn, o basgedigion breision a gloiw wyn piredig. Ac efe a ddifa yn y mynydd hwn y gorchydd sydd yn gorchuddio yr holl bobloedd, a'r llen yr hon a deinwyd ar yr holl genhedloedd. Efe a lwnc angau mewn buddigoliaeth ar arglwydd ddiw a sych ymaith a grau oddi ar bob wyneb, ac efe a dyn ymaith warthrydd ei bobl oddi ar holl ddear, cynnes yr arglwydd a'i llefarodd. Ar dydd hwnnw dywedir, wele dyma ein diw ni, gobeithiasom ynddo, ac efe yn ceidw. Dyma yr arglwydd, gobeithiasom ynddo, gorfoleddwn a llawenychwn yn ei achawdwriaeth ef. Canis llaw yr arglwydd a orffwys yn y mynydd hwn,
a Moab a sethrir dano, fel sathru gwellt mewn tomen. Ac fe a estyn ei ddwylo yn ei canol hwy, fel yr estyn nofiedydd ei ddwylo i nofio, ac fe a ostwng ei balchder hwynt ynghyd ag ysbail ei dwylo. Felly y gogwydda y gostwng ac y bwrw fe i lawr hyd y llwch, gadernid i chelder dy geirau. Bydde bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, am gyfle arall i ddod o'r flaen ac yn diolch am yr ffordd sydd wedi ei ddarparu ar ein cyfer, bod yr arglwydd Iesu wedi darparu ffordd iachawdwriaeth trwy ei fywyd a'i farwolaeth a'i atgyfodiad. Ac o Dduw, i ni yn llawenhau ei fod yn pledio trosom ac yn eiriol trosom hyd yn oed yn nawr. Ac felly o Dduw, trwy ei haeddiannau ef a yr hyn oll am wnaeth yn ein lle, i ni yn gallu dod at ti fel dy blant ac fel rhai sydd wedi derbyn y maddeuant pechodau hynny, ein holl pechodau wedi ei maddau'n llwyr. Ac felly o Dduw, i ni yn diolch i ti o'r newydd am y fraint yma cael dod ger dyfron, ac i ni yn cyflwyno'n hoedfa i ti ac yn gofyn i ti i fod yma gyda ni, i bresynoli dy hun gyda ni, y bydd ysbryd yn cael ei dywallt arnom hyd yn oed, y bydd na dywalliad fawr o'r nef, y bydd na awel gref yn dod o ddifri, ac y byddwn ni yn teimlo'r awel honno arnom, yn nerthu ni o Dduw i ddarchafu dy enw wrth i ni ganu, i ni mor ymwybodol o'n gwendid ni ac ein meddyliau ni'n crwydro mor aml, ac nad ydym yn dod wedi'n paratoi yn iawn. Ond o Dduw, yr wyt ti'n gallu dod ac mewn eiliad yr wyt ti'n gallu arwain ein haddoliad i'r man honno dylse fod, lle yr ydym yn llwyr ceisio dy wyneb di ac yn dyddarchafu di gorywch pob enw arall. Ac felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni yn hyn ac i'n nerthu ni trwy gydol yr oedfa i droi yn golygon tuag ata ti, ac wrth i'r un drwg ddod ac i dynnu'n sylw oddi ar dy bethau di, ni'n gofyn i ti o Dduw i rhoi y nerth hynny sydd ei hangen, ac y byddwn ni yn troi yn golygon ac yn ei darchafu tuag at y mynyddoedd. Felly o Dduw, i ni yn gofyn i ti i fod yma, i weithio yn ein plith ni, bob un ohono ni yn mewn amgylchiadau gwahanol ac mewn cyflwr ysbrydol wahanol, ac felly o Dduw, i ni'n gweddio y bydd hyd yn oed yr un oedfa hon yn gallu cyffwrdd bob un enaid ym mhob un sefyllfa ac ym mhob un cyflwr. Y bydd na rai hyd yn oed yn dod o'i tywyllwch i oleini yr efengil. Felly o Dduw, i ni'n cyflwyno yn hoedfa ni yma ar dydd yn ei gyfanrwydd, ac o Dduw y wlad hefyd, lle bynnag y byd y bobl yn ymgynnull. I ni yn cyflwyno dy bobl, byddi di yn dod i'w plith ac yn calanogi ni ac yn dod â rhyw fendith ar y gwaith yn yr oes blin yma a thywyll. I ni'n gweddio Dduw y bydd na rhywbeth, y bydd yr angylion yn y nef yn gallu llawenhau amdano. Gyda ni yma ar y ddeiar, y byddwn ni yn llawenhau ar y ffaith dy fod ti wedi gweithio yn rymus yn ein plith. Felly o Dduw, i ni yn cyflwyno y sil yma i ddofal di ar wythnos yn ei chyfanrwydd. I ni'n gweddio Dduw am bob un dydd y byddi di nerthu ni i fod yr hyn dylsen ni fod. O Dduw, madden ni am ein crwydro a nertha ni fod be ddylsen ni fod yn bobl sydd yn anrhydeddu di ym mhob un ffordd, ar bob un eiliad o bob un dydd, a bydd ein dymuniad fydd dy ogoneddu di at fwynhau am byth. Felly o Dduw, tywallt ysbryd ar am nawr ac i ni'n gofyn i ti ddiogelu'n hamser. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych ni ganu mynd rhi 563. 563 arglwydd arwain trwy'r anialwch fi bererin gwael ei wedd. 563 gen i sefyll i'w chanu. Lawyn testyn o Isaiah penod 25 adnod 8. Isaiah 25 ar 8fed adnod. E fe a lwnc angau mewn buddigoliaeth ar arglwydd ddiw a sych ymaith agrau oddi ar bob wyneb, ac e fe ydyn ymaith warthrydd ei bobl oddi ar yr holl ddeiar canes ar arglwydd a'i llefarodd. Nawr i ni yn sicr yn byw mewn oes o anffyddiaeth ymarferol. Mae yna le i gwestiynu a oes na fath beth ac anffyddiwr. Y rhai sydd yn honni nad oes yna dduw, ac yn credu nad oes yna dduw, ond petawn nhw'n onest â nhw eu hunan, mi fyswn ni yn weddol sicr, mi fyddwch chi'n gallu profi bod na ymwybyddiaeth gan bob un bod yna dduw, ac felly a oes yna fath beth ac anffyddiwr go iawn. Mi fydda'n anffyddwyr o ran enw,
Ond o ran diffiniad y gair, fe fyddan nhw yn ymwybodol o'r rheidrwydd i addoli rhywbeth. Ond yr hyn sydd yn wir, yn sicr, fod na anffyddiaeth ymarferol i'w weld. Lle gwelir pobl yn byw fel pe na fod yna Dduw. Dyna sut y mae pobl yn byw, p'un ei bod nhw'n credu fe a'i beidio. Y mae y mwyafrif llethol o bobl yn byw fel petaint yn anffyddwyr. Hyd yn oed os yn honni credu mewn Duw. Hyd yn oed os yn proffesu ymddiried yn yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gweld ein bod yn byw mewn oes lle nad oes na ofn o Dduw bellach. Mae'r dyn modern yma wedi penderfynu nad oes rhaid poeni am Dduw. Os nad ydych chi'n gallu gweld Dduw, neu glywed yn ôl eich barn chi, yna does dim angen i ni boeni amdano. Ac os am eiliad y mae dyn yn meddwl am fodolaeth o Dduw, yna fe fydd yn darllen rhyw adnod neu'n gobeithio i'r dim mai Duw cariad yw ac felly diffiniad o'r gair hynny yw, felly fe fedra i wneud be bynnag fynnau. Fedra i wrando neu gwneud neu wylio neu ymgymeryd neu profi neu arbrofi mewn unrhyw faes ymynaf, gan fod os oes yna Dduw, yna mae fod yn Dduw o gariad, ac felly cyn belled ydw i ddim yn lladd neb, yna mae'n iawn i fi wneud yr hyn a'r llall. A dyma beth sydd o'n hamgylch ni gymaint o'r amser, pa le bynnag i ni'n troi, mae fel petai yn ein hwynebau ni, ond dyw e. Nad oes yna Dduw. Bron iawn, lle bynnag i ni'n mynd, mae yna rhyw ddatganiad gan y byd, nad oes yna Dduw. Mae yna trwy'r adeg. Os i ni'n gwylio unrhyw raglen dyledu yna, mae yna rhyw fath o ddatganiad ar unrhyw raglen dyledu, unrhyw raglen ar y radio, ar y siope. Yn y siope, ydych chi fynd o un siop i'r llall, yna mae yna rhyw ddatganiad. Nid oes yna Dduw, does dim ots. Beth a wnewch chi, does dim Dduw. Dyna yw'r hyn sydd yn ein hwynebau ni drwy'r adeg. Yn y llywodraeth, dyna beth y mae'r llywodraeth yn ei ddatgan. Does dim Duw, does dim rhaid i ni i ddilyn unrhyw air, dim rhaid i ni ddilyn unrhyw ganllawiau, i ni mynd i wneud yn rheolau lan fel y mynwn ni. Ac felly mae'r llywodraeth, y cymdeithas yn ei gyfanrwydd, yn byw fel petai yn datgan drwy'r adeg. Does dim Duw. Mae'r peryg yw ein bod yn cael ein tynnu i fewn i'r feddylfryd hon. Neu o leia, falle nid i'r feddylfryd nad oes yna Dduw, ond yn meddwl am ein Duw fel un na all ddelio a chymdeithas fodern, falle cywilydd o dro i dro, hyd yn oed ymhlith yr hain sydd yn honni ei bod yn saint ac yn blant i Dduw. Falle ei fod wedi rwbio bant gymaint arno ni, mae'r byd a'i bethau, a'i agwedd, a'i ddifaterwch, a'i anffyddiaeth ymarferol, fel petai yn dod i ffwrdd ac yn rwbio bant arno ni. Ac falle yn ein meddylfryd ni, pan i ni'n mynd o ddydd i ddydd, i ni falle yn meddwl, wel, dydy Duw ddim yn gweld, dydy Duw ddim yn clywed, does dim ots os fyddai'n neud hyn ar llall, dim ots os fyddai'n colli fy narlleniad i heddi, dim ots os fyddai ddim yn y cwrdd gweddi, dim ots os fyddai'n colli oedfa, dim ots os fyddai yn meddwl yn flin, dim ots os dwi'n siarad yn flin, dim ots os dwi'n neud y hyn ar llall. Ac yna mae'n pentyrru ac mae'n bron iawn, wel, does neb wedi gweld. Sneb wedi gweld, sneb yn gwybod pam dwi wedi colli. A mae'r ffaith falle bod fi'n falch o fod yn camu mewn i'r byd, fydd neb callach, ac mae e'n rwbio bant hyd yn oed ar yr rhai sydd yn honni bod nhw'n Gristnogion. Mae agwedd y byd yn dod ym mywyd y Cristion. I ni'n gallu siarad gyda'n gilydd fel petai na rhyw fath o agwedd. Dydy Duw ddim yn, sneb arall yn gwybod beth ddwedes i wrth y person yna, sneb arall yn gwybod fy agwedd i tuag atyn nhw, ac felly dydy Duw ddim yn gwybod, bod ni'n gwybod fod yn gwybod. Ond i ni'n byw fel petai Duw ddim yn gallu gweld. A fel petai ddim yn gwybod. A bod dim ots da fe ta beth. Achos mae Duw cariad Duw. Ac felly ni'n cario ymlaen. A bron iawn, dim lot o wahaniaeth nag oes rhwng yr rhai sydd yn honni fod yn Gristnogion a'r byd. Does dim lot fawr o wahaniaeth rhwng ni yn ein hagwedd ni. Dydyn ni ddim yn edrych yn wahanol, a bron iawn, allwch chi dweud, ni ddim yn neud pethau gwahanol, a mae'r agwedd ddim yn lot o wahanol. Ac felly dyna'r oes i ni'n byw, mae hyd yn oed yr pobl efelyngyledd yn byw fel beth awn ni'n anffyddwyr ymarferol.
O na fydden ni fel Eseia, adnod 1, o arglwydd fy new ydwyd, dyrchafaf di, molianaf dy enw, canis gwneithos rhyfeddodau, dy gynghorion eres talm sydd wirionedd a sicrwydd. Dyna i chi siarad. Dyna i chi foliannu Duw. Gwneithos rhyfeddodau. Onid yw ein Duw ni wedi gwneud rhyfeddodau ac yn gwneud rhyfeddodau ac fe fydd yn gwneud rhyfeddodau. Ydyn ni'n meddwl felly pan ni'n mynd i'r gwaith a does dim meddwl am Dduw, pan ni'n mynd i'r dre ac ni'n gweld mae'r mwyafrif llethol o'r rhain a'r siopau, a'r gerddoriaeth, a'r holl agwedd, dyn nhw ddim yn meddwl bod hyn oed posibilrwydd bod yna Dduw. Ac felly ni'n mynd i ganol y byd yma fel petai na ddim Dduw. Ydyn ni'n atgoffa'n hunan canis gwneithos rhyfeddodau. Yn ein gwlad fach ni, y rhyfeddodau. Mae yna fwy o rhyfeddodau wedi digwydd yn ein gwlad ni nag unrhyw wlad arall yn yr holl fyd gyda'i gilydd sy'n y fod. Pentyrwch chi y bendithion a'r ymweliadau o ddifri sydd wedi bod yn ein gwlad ni. A mi fydde fe mynydd anferth, enfawr o fynydd o gymharu ar holl wledydd eraill y byd. Ac eto, drychwch arno ni nawr. Ac i ni mynd o ddydd i ddydd yn meddwl, a oes na o beth, a falle cywilydd gyda ni. Chi, bobl ifenc, faint o'n chi sy'n cywilydd i ddweud bod chi'n mynd i'r capel ar y Sul? Faint sy'n cywilydd i ddweud nos Sadwrn, dwi gyda'r pobl ifenc yn canu emyn? Chi, bobl canol oed, faint sydd â chywilydd bod chi'n dweud bod chi'n mynd i'r cwrdd a falle bod yna rhyw gyfle'n dod yn y gwaith i sefyll dros y gwirionedd ac i ddweud, dyma be mae gair Duw yn dweud. O na, sa eisiau dweud yn nawr, sa eisiau upsetio neb. Dyma sut i ni'n byw, anffyddwyr ymarferol yn ein gwlad ni, yn yr eglwys Efengyled. Ni ddim yn credu mae Duw gwneithos rhyfeddodau ac fe fyddi di yn gwneud rhyfeddodau yn y dyddiau a ddaw. Ydyn ni'n credu hynny? Adnod 2, gwrandewch be mae Duw wedi wneud yn y gorffennol. Canis gosodaist ddinas yn bentwr. Dyna be mae wedi wneud. Mae wedi gosod dinas yn bentwr. A thref gadarn yn garnedd. Palast ieithriaid fel na byddo ddinas nid adeiledir hi byth. Dyna be mae Duw'n gallu wneud. Mae'n gallu dymchwel dinas mewn eiliad. O'r dinasoedd hynny, o'r ai uchel eu clwch. Llawn hyder. Llwyddiant. Cyfoeth. Yr rhai oedd yn honni na symudur hwy byth. Yn meddwl, i ni mor gadarn, edrychwch ar ein anfoesoldeb, edrychwch ar ein cryfder ni, edrychwch ar ein partio ni, edrychwch ar ein bywyd nos sydd gan ein dinas ni. O Babylon, dychmygwch chi y dinasoedd yma. Faint o'n chi sydd wedi bod yn mynd i fynd neu'n gallu meddwl nôl am yr adeg yn mynd i'r coleg ac yn meddwl beth i'n mynd i ddewis? Dewis y lle gorau am radd, ond hefyd bywyd nos. Ond nid dyna beth sydd yn penderfynu coleg. Un, falle snobyddrwydd cael y peth gorau. Mae hwnna'n sicr gyda'r rhaid cael y coleg gorau, achos dwi mor glyfar. Dyna'r elfen i rai, ond wedyn yn agos at hynny, bywyd nos gorau. Beth sydd yn mynd i roed y nosweithiau gorau fi. Beth sydd yn mynd i roed y fwy o hwyl i fi. Ac felly dyna sut mae'r cymdeithas yn byw heddi. Ond be mae Duw wedi wneud, canis gosodaist ddinas yn bentwr. Dyna be mae'n gallu wneud. Mae'n gallu dymchwel. Mae'n gallu dod â dinasoedd i'w gliniau. Mae'n gallu difetha nhw gymaint. A dyma beth sy'n cael ei phrofi. Fel nad oes cof ohonynt mwyach. Ar wahân i'r hyn mae'r archeolegwyr yn ei ddarganfod o dan y ddaear. Dyna rai dinasoedd i chi, dinasoedd oedd yn meddwl mae nhw oedd yn rheoli'r byd a nhw oedd yn arwen y ffordd i bob math o fywyd, o gyfoeth, o bleser, o anfoesoldeb, a'r holl bethau hynny. Ac yna dyna oedd y dinasoedd. A ble ni'n dysgu amdano nhw nawr? Pan ni'n ffindio rhyw grochenwaith yn y ddaear. Ac ni'n goffa brwsio'r mwd i ffwrdd. Dyna le maen nhw, dyna le mae cryfder nhw, a dyna be mae Duw yn dweud, dwi'n gallu dymchwel nhw, a no tri am hynny, pobl nerthol a ddogonedda, dinas y cenhedloedd ofnadwy a'r swydda. Dyna chi ystyried, dyna chi obeth y daw y fath ddydd, pan fydd plygu glin ger bron Duw. Ydych chi'n credu gall dinas fel Caerdydd droi nôl at Dduw? Llundain?
Ydych chi'n credu y gall Llundain droi nôl at Dduw? Ydych chi'n credu gall y dinesoedd Ewrop droi nôl at Dduw? Paris? Ydych chi'n credu bod yn bosib i Paris i droi nôl at Dduw? Ac yna draw yn America, dinasoedd mawr yna, ydych chi'n credu bod yn bosib? Ydych chi'n credu y gall Duw wneud hynny yn y flwyddyn yma? Falle yn y blynyddoedd a fi, achos oedd pobl chydig bach yn fwy anwybodus, a ddim yn sôn. I fe fel na i ni'n meddwl, neu ydych chi'n credu bod Duw yn holl alluog, adnod 4, canis bios, nerth i'r tlawd, a chadernid i'r anghenog yn ei gyfyngder, yn nodded rhag tymestl, yn gysgod rhag gwres, pan oedd gwynt y cedyn fel tymestl yn erbyn mir. Mae'n Duw ni'n abel i amddiffyn i bobl. Ei fod yn edrych yn oddi arno ni. Mae'n edrych yn ôl galed yn diwe. Mae'n neud i chi feddwl yn diwe, ymhen rhai blynyddoedd, le byddwn ni? Ac os na fi Duw yn ymweld, wel, fyddwn ni ddim yma, na fyddwn. Hwna'n weddol sicr. Os na fi Duw yn ymweld, yna fyddwn ni ddim yma. Fyddwn ni ddim yma. Does dim un gobaith gyda ni. Os na fi Duw yn ymweld. Ond, os ydyn ni'n credu yn y Duw holl alluog yma, yna fedrwn ni ymuno gyda'r salmyd, gyda Eseia. Arglwydd, fy niw ydwyt, dyrchafaf di molianaf dy enw, canis gwneithos ryfeddodau. Dy gynghorion talm sydd wirionedd a sicrwydd. Wel, mae yna gadernid yn yr adnod y testun, ond cyn adnod y testun, dwi eisiau edrych ar y 7fed adnod, ac edrych ar yr agwedd o dynnu'r llen. Ac fe a ddifa yn y mynydd hwn, y gorchydd sydd yn gorchuddio'r holl bobloedd, a'r llen, yr hon a deinwyd ar yr holl genhedloedd. Dyna chi len sydd yn gorchuddio'r cenhedloedd. Dyna chi ddarlun trienus. Rhywbeth sydd yn gorchuddio pobl, sydd felly yn ei rhwystro rhag gweld, rhag deall, rhag dirnad. Llen sydd mor effeithiol yn y dasg. Nawr, dwi'n cofio nôl rhai blynyddoedd yn ôl, yn enwedig pan y plant yn ifancach, yn mynd ati a chwilio am lenni i roed i orchuddio y ffenestri. Achos yr oedd y llenni oedd gyda ni yn rhaid yr rhad, ac yr oedd y golau yn dod trwyddo. Dwi'n na falle ddim yn achosi problem i lawer o bobl, ond beth sydd yn digwydd, mae'n deffro'r plant am 4 a 5 o'r gloch y bore. Ac felly os ych chi ddim eisiau deffro ar yr awr honno, yna fyddwch chi eisiau plant i gysgu chydig bach yn hwyrach. Felly roeddwn ni'n mynd o gwmpas yn chwilio am y llenni mae fedrwn ni gael sydd yn cadw'r golau allan yn llwyr, ac yna maen nhw'n hysbysebu. Llenni sydd yn cadw'r golau ni allan. Ac mae tua 100 yn fwy drud, ac yna chi'n adio rhywbeth arall, a rhywbeth arall, a rhywbeth arall, a mae eisiau rhyw lefel arall, a mae'n dros 100 yn ddrytach, ac chi'n meddwl mae'n werth bob ceiniog, ac chi'n prynu fe, a chi'n gosod e ar y ffenest, ac yn y bore, beth sy'n digwydd, mae golau'n dod trwyddo. Dwi ddim yn gweithio. Mae ambell un falle, ond mae rhaid chi'n ein siŵr bod yn gorchuddio bob un twll, bob un ongl o'r ffenest, neu fydd aw golau trwyddo. Ond nid llen felly sydd fan hyn. Mae'r llen sydd yn gorchuddio'r cenhedloedd. Mor drwchus, mor pellgyrhaeddol, i ni'n gweld y llen yma yn gorchuddio ein cenedl gyfan. Ond nid yw'n wir, ydych chi'n gallu cytuno dy hwnna? Mae yna len wedi orchuddio dros Gymru gyfan. Mae'r holl wlad o Sir Fôn lawr i Benfro, i Ben Llyn, lawr i Casnewydd ac i'r ochrau a'r ffiniau Lloegr. Mae'r holl wlad wedi cael ei orchuddio allan. Fedrai ddim meddwl am un twll na chornel o Gymru sydd heb ei orchuddio ar llen yma. A does dim un mymryn o le ni'n dod mas trwy'r llen. Mae wedi orchuddio'r wlad yn gyfan gwbl. Does dim goleuni yn dod trwyddo. Mae fel betai'r llen yma'n gorchuddio'r wlad ar ei gyfanrwydd. Ond nid oes na angrediniaeth, llen o angrediniaeth yn gorchuddio Cymru. Cenedl a fendithi'r cymaint dros ganrifoedd, miloedd ar filoedd o bobl wedi hachub, miloedd ar filoedd o bobl wedi bendithio gan drigareddau Duw. Cenedl a fendithi'r gan effeithiau y fath fendith. Pan ych chi'n meddwl am yr holl drais sydd mewn cenedl, yr holl dor cyfraith, y meddwdod, y creulondeb,
ac o effaith y bendithio mae'r wlad wedi gael, fe cafwyd gwared ar yr holl bethau mae bron iawn yn ein gwlad ni. Darllenwch y papurau newydd, fe welwch i fe. Y menig gwynion, chi'n gwybod yr hanes hynny, y barnwyr, dim gwaith gan nhw, doedd dim gwaith gan y barnwyr, dim byd i wneud. Pam? Yr oedd pobl yn y capel, dan a edifeirwch ac yn credu yn yr arglwydd Iesu Grist, ac yr oedd sancteiddrwydd yn ei bywyd nhw. Mae'n broblem heddi, mae'r tafarnau'n cael trafferth, diolch byth, ond mae pobl yn teimlo'n sori dros nhw. Maen nhw'n cael un anodd i fyw yn yr oes yma oherwydd problemau ariannol, ond dyna'r tristwch, mae problemau ariannol sydd yn amharu ar tafarnau'r oes yma. Ond ewch chi'n ôl ganrif yn ôl, y problem oedd yn gwynebu tafarnau oedd, yr oedd na gymaint o bobl yn troi oddi wrth y ddiod, ac oddi wrth anfoesoldeb a thrais, a gwastraff amser, yr oedd nhw yn gwrthod mynychu llefydd. Ond nid dyna'r rheswm heddi. Ond erbyn hyn, y mae e fel petai na len anferth dros y genedl. Nid oes cof o hyn a brofwyd yn y blynyddoedd a fi. Does dim cof. Ewch chi i unrhyw stryd, i unrhyw bentref, i unrhyw ddinas, a holwch i unrhyw un o dan yr oedran 60 siwr o fod, a fi dim clem gan yr un ohonyn nhw, o unrhyw beth a fiodd yn ein gwlad ni. Siwr o fod, yr ai 70, 80, 90 efallai hyd yn oed erbyn hyn. Mae di mynd mor bell yn y cof. Byddai dim syniad gyda mae'r llen anferth o angrediniaeth, nid oes awydd, nid oes diddordeb. Ond mae'n iawn i ni ddefnyddio'r darlun yma o llen dros y genedl, beth am ei ddod ychydig bach yn agosach ad adref, beth am ein dinas ni. Falle bod hwnna'n haws i ni ddeall, ond nid oes yna len dros ein dinas ni yma yng Nghaerdydd. Ond ni chawson ni brawf o'r llen anferthol o dywyll oedd dros ein dinas ni Sul ddiwetha. Eb sôn am heddi, mae heddi'n brawf arall o'r llen sydd dros y ddinas hon. Ond Sul ddiwetha, miloedd ar filoedd oedd yn mynd ar y ras feics ac yn y blaen, yn dangos ei hanwybodaeth, yn dangos ei difaterwch, wrth dorri Sul arall, un o gannoedd o siliau maen nhw wedi thorri. Ond fe allwn ni ddod yn agosach fyth, gallwn ni. Beth am ein teuluoedd ni? Neu falle chi eich hunan. Falle bod yna rhywun yma heddi sydd yn dod i'r disgrifiad yma ymhlith ein teuluoedd. Neu rhai sydd yn agos ato ni. Ond nid ydym ni yn gweld y llen drwchus yma yn gorchuddio rheini fel unigolion. Y mae e dros cenedl gyfan, y mae e dros dinas cyfan, ond mae e dros unigolion hefyd. Ond diwedd ni gallu gweld y llen yma, y llen drwchus yma sydd yn gorchuddio'r meddyliau, a dydyn nhw ddim yn ei weld e, dydyn nhw ddim yn ei ddeall e, dydyn nhw ddim yn gweld pwrpas yn yr holl beth. Baich a bwrn yw'r cyfan, ac y mae e'n ddioddefaint iddyn nhw i ystyried y pethau yma, ac maen nhw'n gweld y byd, a maen nhw'n gweld i mwynhad nhw, ac yn gweld i rhyddid nhw, ac mae'r llen yma y draws yr rhai ni'n nabod efallai, ac mae e'n ei cadw nhw i ffwrdd, ac yn peri bod nhw mewn tywyllwch drwchus. Mae'r llen yma sydd yn peri'r tywyllwch yma. Mae mwy na dim ond methu ffeindio eich ffordd pan ych chi'n sôn am hyn. Mae rhywun ar goll, ie, mae hwnna'n wir pan mae'r llen yma drostoch chi, ond mewn tywyllwch, mae rhyw fath o elfen hyd yn oed dwysach i'r peth. Pan mae rhywun ar goll, mae e'n ddigon erchyll. Mae'n ddigon gwael fod ar goll yn y dydd, ond pan ych chi'n gallu gweld yr arwyddion, ac ych chi'n gallu gweld y strydoedd, ac chi'n gallu gweld y cloddiau, ac ych chi'n gallu trio gweithio'ch ffordd allan, ond mae'n ddigon gwael pan ych chi wedi mynd ar goll yn y dydd. Ond pan ych chi mewn tywyllwch ac ych chi ar goll, mae yna rhywbeth gwaith. Ond nid dyna'r darlun sydd fan hyn, mae rhywun ar goll, mae'r llen drostyn nhw, ac mae nhw mewn tywyllwch didew, dyn nhw ddim yn gallu gweld dim. Mae'n amhosibl dod o hyd i'r ffordd. Mae yna gymaint o elfennau i'r llen dywyll yma. Rhan o'r llen dywyll yma yw crefyddau ffals sydd yn honni pethau ac eto dim sail iddynt.
Cymaint o afael sydd gan rhain ar y neidiau. Mae rhyw fath o afael dywyll iawn gan nhw ar enau'r bobl. Beth am fateroldeb na elfen arall o'r natur y llen yma, materoldeb. Ond nid oes gafel gadarn gan y byd a'i bethau ar y neidiau pobl, peri bod ei meddyliau mewn tywyllwch llwyr. Maent yn byw fel petai y pethau yn bopeth ydyn, fel bod rhaid eu cael. Ond dyna beth sydd yn wir, mae'r byd yn byw fel petai rhaid cael pethau. 2 Corinthiaid, y 3 bennod adno 14 ymlaen. Dyma beth mae Paul yn ei ddweud, eithir dallwyd ei meddyliau hwynt. Canis hyd y dydd heddiw y mae'r un gorchydd. Wrth ddarllen yn yr Hen Testament, yn aros heb ei ddatguddio, yr hwn yng Nghrist a ddileir, eithir hyd y dydd heddiw pan ddarllenir Moses, y mae'r gorchydd ar ei calon hwynt, ond pan ymchwelo at yr arglwydd tynnu'r ymaith y gorchydd. Ond nid yw'n gorchydd. Chi sydd eto heb gredu, chi sydd heb neu proffes, gwrandewch am eiliad. Dwi'n am eiliad, mae'n anodd cael sylw yn diwedd. Mae mor anodd cael sylw pan mae'r rhai yn y tywyllwch yma. Mae bron iawn i chi'n gallu dod o fath y dallineb a'r byddar. Chi'n gwrthod gwrando ac yn gwrthod gweld. O na fyddwch chi'n gwrando am eiliad. Ond nid yw'n wir. Mae fel petai gorchydd dros eich llygaid chi. Ond sylwch. Yr hwn yng Nghrist a ddileir, ac adnod 16, tynnu'r ymaith y gorchydd. O, mae Eseia'n cyfeirio at yr 1 a 10, a fyddai'n tynnu'r gorchydd ymaith. Pwy o'r un oedd yn mynd i ddod i dynnu'r gorchydd oddi ar y cenhedloedd? Ond nid yw y Meseia yw'r un, yr arglwydd Iesu Grist, byddai'n tynnu'r len dywyll i ffwrdd o galonau y cenhedloedd a'r Iddewon. Byddai goleini'r efengil yn tywynnu'n llachar, yn goleuo y mannau mwyaf tywyll. Dyna sydd oedd Eseia'n edrych ymlaen ac yn edrych tuag at y dydd. Y manna ddydd yn dod pan ddaw'r Meseia ac y bydd y llen yn cael ei thynnu ymaith. Y bydd yr efengil yn goleuo ac yn goleuo y mannau mwyaf tywyll. O, fydd y calonau mwyaf styfnig. O, fe fydd yn tynnu'r llen i ffwrdd o'i calonau nhw. Ond nid dyna sydd ei hangen ar rai yma heddi. Yn sicr, dyna sydd ei hangen ar Gymru ac ar Gaerdydd. Ond falle mod na rai yma heddi sydd angen i'r llen yma, i'r gorchydd yma cael ei thynnu ymael. O, i chi'n eistedd mewn tywyllwch ac y mae llen anghrediniaeth yn eich gorchuddio chi'n llwyr. A dim ond yr ysbryd glân sydd yn gallu tynnu'r llen i ffwrdd. Dim ond yr ysbryd glân sy'n gallu gwneud hynny. A dwi'n clywed rhai yn dweud, wel iddo fe wneud e. Chos os dwi ddim yn gallu wneud e, dim eisiau fi wneud yn byd. Dwi wedi clywed hwnna'n cael ei ddweud. Allwch chi ddychmygu'r peth yn uffern tragwyddol, fe fydd y geiriau yna'n atseinio yn y cydwybod. Os i chi di mentro dweud, fyddwch chi ddim yn ceisio'r arglwydd, gan mai fe sydd yn gwneud y cyfan. Yna fe fydd hynny yn eich dwysbigo chi am holl tragwyddoldeb. Mae ganddoch chi gyfrifoldeb. O yr ysbryd glân sydd yn dod, yr arglwydd Iesu sydd yn tynnu'r llen ymaith, ond mae ganddoch chi gyfrifoldeb. Mae'r ysgrythyr yn llawn y cyfarwyddiadau i chi ddyrchafu'ch llygaid i'r mynyddoedd o'r lle y daw fy nghymorth. Mae yna orchymyn i chi gredu ac i edifyrhau. Mae yna orchymyn i chi alw ar yr arglwydd i dynnu'r llen ymaith. O maddau fy anghrediniaeth i chi, mae cyfrifoldeb arnoch chi i wneud hynny. Gyn ni'n gweddio bydd yr ysbryd glân yn agor llygaid yr enaid mwyn i chi weld eich angen, i weld y gwaredwr a'i ryfeddodau. Chi sydd wedi efallai dechrau sylweddoli'ch bod mewn tywyllwch, bod llen drwchus arnoch chi. Wel, y cyngor yw gweddiwch, gofynwch ar ei Dduw i agor eich llygaid, i dynnu'r llen i ffwrdd. Dyna ddechrau i chi. Dyna'ch cyfrifoldeb chi, y byddwch chi'n gofyn ar yr arglwydd i dynnu'r llen i ffwrdd. Yr hyn sydd yn eich rhwystro chi rhag deall. Yr hyn sydd yn eich rhwystro chi rhag credu. Yr hyn sydd yn eich rhwystro chi rhag gweld rhyfeddodau a phrydferthwch yr efengil. A byddwch chi'n gofyn i'r arglwydd i dynnu'r llen ymaith. Wel, gadewch chi ni symud ymlaen. Yma yna gadernid, yma yna galondid yn yr 8fed adnod, lle allwn ni edrych ar y pennawd y llyncu angau yma. Adnod 8, efe a lwnc
angau mewn buddigoliaeth ar arglwydd Dduw a sych ymaith agrau oddi ar bob wyneb, ac fe a dyn ymaith warthrydd ei bobl oddi ar yr holl ddeiar canis yr arglwydd a'i llefaroedd. Wel, yr hyn yr oedd y byd am ei wneud. Ac hefyd, yr hyn y mae'r byd am ei wneud heddiw, yn sicr, yr oedd y byd yn ceisio llyncu yr arglwydd Iesu Grist, ac y mae'r byd heddi am lyncu yr arglwydd Iesu Grist, a llyncu nid yn yr ystyr o'i gymeryd iddyn nhw hunan, ond ei lyncu fe i gael gwared ar ei air a'i ddydd a'i gyfraith. Maent am gael gwared ar bopeth amdano. Ond yr hyn y mae Isaiah'n dweud, pan arweiniwyd yr arglwydd Iesu Grist at y groes, credodd yr Iddewon ei bod wedi llwyddo llyncu yr Iesu, cael gwared arno fe, unwaith ac am byth. Credant nawr ar ôl ei farwolaeth, ar ôl iddyn nhw dynnu'r corff lawr o'r groes, ar ôl iddyn nhw dynnu'r hoelion o'r dwylo ac o'r pren, pa mor erchyll bydde hynny o beth i fe i dynnu corff oddi ar y groes. Lle chi ddychmygu'r Iddewon nawr yn mynd ac yn tynnu pa bynnag teclynnau fydde ganddyn nhw i dynnu'r hoelion allan o'r pren. Bydde'r hoelion wedi mynd reit mewn i'r pren a'r gwaywffon oddi ar yr ochr, ac wrth tynnu'r corff i lawr a'i osod yn y bedd, mi fyddant yn sicr yn meddwl, mae'r bedd wedi ei lyncu, i ni wedi cael gwared ohono fe unwaith ac am byth. Credant na fyddai nawr yr Iesu yn dylanwadu mwyach ar y bobl, na fyddai yn ei argyhoeddi gan ei eiriau, ac y byddai ddisgyblion yn marw allan maes o law, ac felly da iawn o beth i ni wedi cael gwared a tawelu'r dyfroedd fel petai. Ond dyna dymuniad y byd heddi, y byddai'r efengil yn cael ei lyncu. Ond pan hoeliwyd yr Iesu i'r groes, pan gwasgwyd y goron o ddraen i'w ben, pan trywanwyd ar gwaywffon i'w ochr, pan lifodd y gwaed allan ohono, yn groes i ddeheuad yr Iddewon, nid cael ei lyncu gan marwolaeth gafodd yr Iesu, ond yr Iesu a lyncodd marwolaeth yn fuddigoliaethus. Rhywbeth gwbl wahanol i'r disgwyl i'r Iddewon. Fe llyncodd yr Iesu angau yn fuddigoliaethus. Fe goncrodd yn barod, dangoswyd hyn yn yr Hen Testament, cyhoeddwyd gan y proffwydi dro ar ôl tro, mae dod i farw oedd yr arglwydd Iesu Grist, ac dod i farw i bwrpas mwyn ennill y frwydr, i ennill y fuddigoliaeth, mwyn bodloni gofynion y tad. Dyna beth oedd yr Hen Testament i gyd yn sôn amdano. Dyna yw holl bwrpas yr Hen Testament, yw pwyntio at yr Iesu, yr arglwydd Iesu Grist, yn llyncu angau. Mae nid yr Iddewon yn llwyddo tawelu'r Iesu a ddigwyddodd fan hyn, ond cynllun Duw oedd i ddelio â phechod a chanlyniadau pechod. Pan ddaeth pechod i'r byd, daeth hefyd y ddedfryd, y gosb o farwolaeth corfforol, ysbrydol a thragwyddol, ac oherwydd pechod fe ddaeth na gagendor anferth rhwng dyn a Duw, a collwyd y berthynas hynny, ac nawr y mae dyn yn elyn i Dduw, ond wrth i Iesu Grist ddod, fe ddeliodd â'n holl anghenion. Yn gyntaf, i ni'n gwybod fe ddarparodd y cyfiawnder sydd yn angenrheidiol ar gyfer mynydiad i'r nefoedd. Fe fuodd e fyw bywyd perffaith, fe gyflawnodd e holl ofynion y tad trwy gadw'r ddeddf yn berffaith yn ein lle ni. Felly mae e wedi gwneud beth o'n i ddim yn gallu wneud, ond yna rhaid oedd delio ar gosb, rhaid cael cyfiawnder. Nid oedd y tad yn gallu anwybyddu pechod, nid oedd yn gallu troi cefn ar bechod, rhaid oedd i Dduw ddelio â phechod. A dyna a wnaeth yr Iesu ar y groes. Ar y groes fe gymerodd yr arglwydd Iesu Grist y gosb am ein tor cyfraith ni, ac fe gymerodd digofaint yn ein lle. Tywalltodd y tad, ei farn, ei gosbedigaeth ar ei fab. Hebreaid 2:14, yr rhan olaf, fel trwy farwolaeth y dinistriau efer hwn oedd a nerth marwolaeth ganddo, hynny yw diafol. Fe ddinistriodd e'r diafol. Fe ddinistriodd e'r bedd, fe ddinistriodd angau,
Fe ddinistiodd yr un drwg, fe lyncod dyna'r darlun, fe lyncodd angau, dyna beth nad Iesu Grist ar y groes, fe lyncodd angau. Mae fel rhyw ddarlun o drobwll anferth yn y môr, yn signo gwrthrychau lawr i'r dymderoedd. Lle chi'n dychmygu'r moroedd mawr, a trobwll yn troi a throi a throi, a falle cwch yn dod ac yn diflannu'r dymderoedd. Wel, darlun fan hyn o'r llyncu yma, mae'r llyncu ni'n sôn yma gan yr arglwydd Iesu, yr llyncu holl bwerus, mae'n llyncu angau yn gyfan gwmbl. Fe dyna y pigiad ymaith yn llwyr. Mae'n tynnu'r boen i ffwrdd. Mae Iesu Grist wedi talu'r pris yn llawn. Nid oes rhaid i ni dalu'r un ceiniog. Fedrwn ni ddim talu'r pris. Ond mae Iesu Grist wedi delio'r cyfan. A gyda'r fuddugoliaeth yma, mae'n tynnu pigiad i ffwrdd o farwolaeth corfforol, ond hefyd mae'n rhoi bywyd ysbrydol a thragwyddol. Dyna chi fuddugoliaeth, enaid nawr yn fyw. Mae'r nawr, mae'r llen wedi ei dynnu. Mae'r angau wedi ei feiddi. Mae'r Iesu wedi maddau. Mae wedi golchi'r holl bechodau ffwrdd. Mae wedi gwneud y cyfan. Mae'r enaid nawr yn ysbrydol. Mae'n deall y pwrpas ar arwydd y cad. Holl brydferthwch byd natur. Mae'n deall pwrpasau Duw yn y byd. Ond hefyd ydyn unig nawr wedi adfer i'r pwrpas y creawdef. Ond hefyd nawr mae'n eiddo'r bywyd tragwyddol. Hyn oll oherwydd i'r Iesu lyncu angau wrth farw ei hun. Ond y broblem yw mae hwn i gyd yn ddiwerth. Sut ydyn ni'n gwybod ei fod yn llwyddo llyncu angau? Achos diwerth yw'r cyfan os mae i'r Iesu i gael ei groesoelio, ac iddo fynd i'r groes yn un lle, ac i'r tad i dywall y gosb ar ei fabe. Sut fedrwn ni ddweud fod yr Iesu wedi llyncu angau? Yr ffordd i ni gallu dweud oherwydd ar y trydydd dydd, fe atgyfododd yn fuddugoliaethus o'r bedd, ac fe ddangosodd wrth iddo atgyfodi o'r bedd, dangosodd iddo goncro'r bedd. Dydy'r bedd ddim yn gallu gadw e lawr, dydy marwolaeth ddim yn gallu cadw e lawr, dydy Satan, dydy pechod, does dim yn gallu cadw'r Iesu lawr. Nid oedd y bedd yn gallu gwneud dim. Ac ar y trydydd dydd, fe atgyfododd yn fyw, ac mae prawf diri o'r Iesu yn rhodio ar y ddeiar, ac yn gwneud rhyfeddodau ar ôl ei atgyfodiaeth, ac fe welodd tystion lawer ohono fe. Fe proffwydwyd am y peth, fe proffwydodd ei hun na byddai'n atgyfodi, ac yn concro'r beth. Dyna chi fuddugoliaeth, os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith. Rhyfeddol fydd y canu a newydd fydd yr iaith yn seinio buddugoliaeth am iachawd lawn, heb ofni colli'r frwydr na bore na ffrynhawn. Pam na fedrwn ni ofni colli'r frwydr? Achos mae'r Iesu wedi ennill y fuddugoliaeth. Mae wedi talu'r pris, mae wedi concro'r beth, mae wedi llyncu'r beth. Mae'r oes i ni'n byw yn dyheu am cael llyncu'r efengil, ac i gladdu fe, ac i cael gwared ohono fe, ac i cael gwared ar bob un elfen o air Duw, ac unrhyw atgof o'i ddydd, ac unrhyw beth o sancteiddrwydd. Ond i ni'n gorfod dod nôl a chredu mae'r Iesu a goncrodd angau. Ac mae'n abl i wneud rhyfeddodau yn ein plith ni. Wel, i orffen. Beth arall mae'r un yma Meseia'n sôn amdano yn ei ddarparu? Wel, mae'n darparu gwledd. Yn y 6ed adnod, ac arglwydd y lluoedd a wna i'r holl bobloedd yn y mynydd hwn wledd o basgedigion, gwledd o loyw win, o basgedigion breision a gloyw win peredig. Dyna chi ddarpariaeth, dyna chi gwledd o'r safon ucha. Darperir holl ddanteithion mwyaf ysblenydd. Nid oes modd gwella, dyna be mae'r adnod yn dweud, does dim modd gwella ar y ddarpariaeth. Ond yr hyn y cyfeirir ato yw nid y gwledd ddynol, ond holl grasusau yr efengil. Dyna chi wledd ddarperir i'r Cristion yng Nghrist. Dyna chi be mae'r Cristion yn cael. Chi sydd gyda'r llen yma drostoch chi. Does dim byd agos at wledd yn dod atoch chi. Ond i'r Cristion yma na wledd wedi cael ei ddarparu.
O, tra bod y byd yn partio ac yn gwledda yn ei tywyllwch, y mae'r Cristion yn gwledda yn yr Efengil. Y gwledd sydd yn llwyr bodloni pob un o'i anghenion. Nid yw yn gadael yn ceisio mwy ar ôl y wledd yma. Y mae'n cael popeth sydd ei hangen yng Nghrist. Pa fath o bethau y mae'r Cristion yn ei fwynhau, nad yw'r byd yn ei fwynhau. Mae rhai o'ch chi fan hyn, fyddwch chi ddim yn mwynhau'r pethau yma. Ond dyma i chi'r wledd y mae'r Cristion yn ei gael. Maddeuant pechodau. Dyna i chi wledd dyddiol. Dyna i chi wledd dyddiol. Pan mae syched arnoch chi mynd i cael diod, wel, chi'n gwybod beth, pan mae'n eogrwydd, pan mae'r un drwg yn eich atgoffa chi o bechodau'r gorffennol, ac pan i chi'n newydd gwneud a dweud rhywbeth na ddylsech chi efallai, mae yna eogrwydd yn dod drostoch chi, ond dyna i chi ryddhad. Dyna chi wledd mae'r Cristion yn ei gael. Yn ddyddiol, mae'n gallu dweud, dwi wedi fy maddau. Mae'r Iesu wedi hoelio fy mhechod i'w groes. Mae wedi fy ngolchi fi'n lan, mae wedi maddau fi. Mae'n wledd dyddiol i mae'r Cristion yn ei gael. Fod yr Iesu wedi golchi pob stein, pa wledd arall mae'n ei gael? Mae'n cael heddwch cydwybod o mae'r byd. Os oes na elfen o gydwybod ar ôl ganddyn nhw, dyna chi y gweithaf o boen. Ond ydyw siwr o fod y boen gweithaf allwch chi ei gael yw cydwybod eog. Ond mae'r Cristion yn gallu gwledda. Mae'r Cristion yn y wledd yma yn gallu mwynhau'r ddarpariaeth o heddwch i'r enaid. Mae'r Iesu yn o'i heddwch i'r enaid. Heddwch cydwybod, ond hefyd heddwch rhwng nef a Duw. Nef a Duw, mae'n gwybod y mae Duw nawr yn ffrind iddo fe, yn dad iddo fe. Dyw'r elyniaeth yna ddim yno bellach, mae wedi diflannu. Mae nawr yn eiddo i Dduw, ac nawr mae ganddo fe heddwch a Duw, a heddwch cydwybod. Ac felly, pa mae yna yn dod, lle mae yna ofnau'n dod ar ei drawsau. Mae ganddo heddwch na wir y byd amdano. A mae'n gwledda ar hynny trwy'r dydd. Chi sydd heb gredu, dydych chi ddim yn gallu gwledda ar hynny. Falle allwch chi wledda yn y parti, ac yn bita llond eich bol, ac yn yfed gymaint ac y fedrwch chi, fel na fedrwch chi gofio dim byd amdano yn y bore wedyn. Dyna chi wledd. Allen ni wneud hebddi, mae rhaid fi ddweud, dwi ddim yn apelio rhyw lawer i fi, gwledd felly. Ond mae'r gwledd sydd fan hyn gan y Cristion, mae e'n gallu deffro yn y bore pa mae'n teimlo'n eog. Mae'n atgoffa hun, mae'r Iesu wedi golchi fi'n llwyr. Mae wedi maddau'r cyfan. Mae gen i fywyd tragweddol. Dyna chi'r wledd. Mae'n gallu dweud, mae gen i fywyd tragweddol. Mabwysiad, falle bod e'n deffro ac neu'n mynd trwy'r dydd ac bod yna bryder yn dod ar ei draws. Be mae'n gallu gwledda? Mae'n gallu gwledda yn ganol y dydd. Dyw hwn ddim yn mynd i amharu ar unrhyw bryd bwyd. Mae'n gallu gwledda, mae'n gallu ymgymeryd, mae'n gallu bwyta, mae'n gallu yfed o'r Efengil, mae'n gallu atgoffa hun, rwyf wedi fy mabwysiadu, dwi'n blentyn i'r holl alluog Dduw. Mae Duw holl alluog yn dad arnau. Mae'n gofalu amdanau, mae'n arwen fe ffordd, yr holl ffordd i'r nefod. Dyna beth sydd gyda ni, dydych chi ddim yn gallu dweud na. I chi ddim hyd yn oed gallu dweud bod e'n mynd i arwen chi hyd yn oed bore fori. Ond mae'r Cristion yn gallu dweud yma fy nhad nefol wedi fy mabwysiadu. Fe dalodd Iesu Grist y pris yn llawn mwyn i fi cael bod yn eiddo iddo. Sancteiddad o nawledd. Pa mae e'n ffeindio fe'n anodd falle i ddelio a phechod ar byd, mae'r ysbryd glân yn ei nerthu sancteiddio. Dyna chi wledda. Efe a lwnc angau mewn buddigoliaeth ar arglwydd Dduw a sych ymaith dagrau oddi ar bob wyneb. Dyna chi wledda. Dydy'r byd ddim yn gallu sychu i'r un deigryn go iawn. Ond mae'r arglwydd yn gallu sychu pob deigryn. Fe sychau y dagrau nawr ac yna yn llwyr. Pan y cawn ei weld wyneb yn wyneb, fe fydd yn sychu pob un deigryn ymaith. Ac yna e fe a dyn ymaith warthrydd ei bobl oddi ar yr holl ddeiar. Fe fydd yn delio a gwawd y byd. Mae yna bobl yn ein pitio ni'n dydyn nhw fel y saint, fel Cristnogion. Rhai sydd yn gwawdio ein safiad fel, ond hyn yma'r Iesu'n dweud wrthyn ni, hyn yma'r gair Duw yn ei dweud wrthyn ni, fe dyna ymaith y gwarth. Sut i ni mor sicr o hyn? Wel, mae'r 8fed adnod yn dweud, canys yr arglwydd a'i llefarodd. Mae Duw wedi dweud. Mae wedi dweud bod e'n darparu'r hyn oll ar ein cyfar ni.
Nawr, beth yw eich cyfrifoldeb chi i orffen? Eich cyfrifoldeb chi yw troi at yr un a nillodd y fath fuddugoliaeth. Nid eistedd yna ac meddwl, wel fe gariau i mlaen tan bod rhywbeth rhyfeddol yn digwydd. Ond eich cyfrifoldeb chi yw troi at yr un yma, yr un rhyfeddol yma, yr un sydd yn gallu gwneud pethau rhyfeddol, yr un sydd wedi llyncu angau, yr un sydd yn tynnu'r gorchydd i ffwrdd. Ond eich lle chi yw hyn, yr weddi syml yn o ddiw graston, agor llygaid fe enaid i weled fe angen am Grist. Agor llygaid fe enaid. Gweddiwch dydy dweud y geiriau ddim yn golygu dim rhyw lawer, ond os newch chi ddweud y geiriau a'i olygu fel gweddi, tybed beth ddaw, ni'n gwybod beth ddaw. Os newch chi weddi, ddiw graston, agor fe llygaid. Beth yw hwnna? Tynna'r llen i ffwrdd. Tynna'r llen i ffwrdd. Gad i mi weld rhyfeddodau yr Meseia yma'r arglwydd Iesu. Yr un sydd yn llyncu angau. Yr un sydd yn sychu pob un deigryn. Yr un sydd yn tynnu'r gwarth i ffwrdd. Yr un sydd yn mynd i ddyrchafu ei bobl. Ac yn sicr fe ddaw dydd pan y byddwn ni'n ei weld wyneb yn wyneb. Ac y bydd yr holl bethau mae'n cael ei ddelio yn ei lawnder. Wel, fe a lwnc angau mewn buddigoliaeth. A'r arglwydd dduw a sych ymaith agrau oddi ar bob wyneb, ac fe a dyn ymaith warthrydd ei bobl oddi ar yr holl ddear. Canis yr arglwydd a'i llefarodd. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch i ti am ei ryfeddodau, i ni yn diolch am ei nerth, i ni yn diolch am yr hyn a wnaeth e trosom. Ei fod wedi llyncu angau, ac felly o Dduw i ni yn gweddio, ar ei ti weithio yn rymus yma yn ein plith. Ac hyd yn oed o Dduw, gad i ni brofi o'r rhyfeddodau yma unwaith eto. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni orffen ein gwasanaeth trwy gannu'r emyn rhif 526. 526 os gwelir fi bechadur rhyw ddydd ar ben fy nhaith. 526 gwn i sefyll i'w chanu. Oh
nawr bydde di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.